Tatlo lang yan. Banchero, kakabalik mo lang, ipanalo mo yan, oh. Bulturok yan si Yanis sa free throw, yaan nyo lang yan. Yanis, tama ka na, ang tagal mo tumira. Si Ablay, laki ng ads ang match winner nyo dyan, pare, naka-handicap pa, oh. Huh? Nga asar, gago. Tablay pareho. Nice one, basket. Bigay na kay Banchero. Bigay na kay Banchero. Team time lang yan, tsaka si Yanis titira dyan. Yan na nga. Ala ka, nakabuelo. Uli. Nakabuelo. Basket, basket. Banchero, sa'yo na kasi. Sa'yo na yan, yan. Nice, foul. Free throw, dalawa. Pasok mo, ha. Challenge nila, pare. Challenge nyo. Sige. Kitang-kita kamay, eh. Nice one. Challenge pa kayo, ha. Pasok mo, dalawa. Pasok mo. Nice. Isa pa, para tatlo na lang, Banchero. Balatong mo na yan, kakabalik mo lang, eh. Pasok mo. Tangina mo! Same yard lang yan, tsaka si Yanis lang yung titira dyan. Taas kamay pare, taas kamay. Nice! Turnover! Basket, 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 par! Pasok mo, lalamang! Ay po, talaga sayang! Ang ina sayang, par, panlamang sana. Ang ina ko, nasa loob na, niluwa pa, oh. Basket tayo, basket, pare. 2 for 1. Tira! Banchero, Banchero, mismatch na yan, ha? Mismatch na yan, yan, kain, kain. Ang ina, wala. Tira! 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 Banchero! Bulturok! Awa! Nice! Isa lang, par! Isa lang, oh. Nice one, Banchero. Umihinga pa yung match winner, par. Isa na lang yan, pare. Paulin nyo si Yanis. Walang free throw yan. Isa lang, pare. Depensa. Sablay mo, Lopez. Isa, please. Woo! Para may chance manalo, Lopez. Sablay mo isa. Lopez! Sablay! Shooter talaga tong animal na to. Lopez, sablay mo isa. Sablay. Please, please, sablay mo isa, Lopez. Sablay mo. Nice one! Ayun na! Tres! Ibigay nyo kay Banchero yung bola. Banchero! Pasok mo. Foul! Nice one, foul! Free throw, dalawa. Pasok mo, ha? Pasok mo, pare. Ano mo, Banchero? Sinablay mo yung isa? Gagi ka, sinablay. Pasok mo yan, pare. Pasok mo. Nice one. Paul kagad, Paul kagad. Pensa. Oh, Dame time pa free throw. Baka sumablay yan. Hindi sasablay yan si Dame time, pare. Dame, balato mo na to, Dame, oh. Birthday ko kahapon. Ay, putang, hindi pa sumablay. Dame, sablay mo isa, Dame, please. Dame, sablay mo isa. Ay, pucha. Overtime nyo, overtime, pare. Overtime. Tres. Anthony. Paul. Nandaya, pinaul, par. Daya. Pasok mo una. Ay! Ano yun? Wala na. Sablay mo, pare. Dapat pasok una, sablay pangalawa. Sablay mo, patamain mo sa kanto dito. Dali! Nice! Wala na. Ayun! Gago yung oras, hindi gumalaw, par. May chance pa, makakatira pa. Nice! Ang ina, 0.4, 109, 106, catch and shoot yan, par. Mabilis na catch and shoot yan. Overtime nyo na lang. Para may pag-asa pa yung match winner, oh. Wala. Ayun na, tira. Ay, sayang, pare. Times 2 yung match winner, Banchero. Animal. Sayang, par. Ulats, match winner. Pasok handicap, oh. Wala, bawi lang din.